Arahaṃ bhiyyantajayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ divuppasamaṃ yamekaṃ duggaṭaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Yo bhagavā အရှင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ကမ္ဘာ သတ္တ သာ သာ ဒီဂ နိ ကမ္ဘာ တသိန်း အလွန်ရှိကုန်သော cattāri သင်္ချေ ယာ နိ လေးသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး သမတိဿ ပါရမီ ယော ဇ အမျှ 30 သော ပါရမီတော်တို့ကို၎င်း၊ တိဿော စရိယာ ယော ဇ စရိယာသုံးပါးတို့ကို၎င်း၊ ပဉ္စ မဟာပရိစ္ဆာဂေ ဇ ဆူညိညိငါးပါးတို့ကို၎င်း၊ ပူရိတဝါန မဆုတ်မနစ် ဖြည့်ကျင့်တော်မူခဲ့ခြင်းကြောင့် သမ္မာသမ္ဗောဓိ အရဟတ္တမဂ်ဉာဏ် သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သို့ ပတ်တော်ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီ။ အရဟံ လွန်ကဲထူးမြတ်သော သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်၊ မုဒ္ဒိဂုဏ်၊ မုဒ္ဒိညာဏဒဿနဂုဏ်တော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသောကြောင့် လူနတ်ဗြဟ္မာအလုံးစုံသော သတ္တဝါပေါင်းတို့၏ ပူဇော်တုကို ခံယူတော်မူထိုက်ပါပေတတ်သော ဘဟိယန္တဇယံ အတွင်းပါရန်နှစ်တန်ကိုလည်း အောင်မြင်တော်မူပြီးထသော သုဂတံ ကောင်းသောစကားကိုလည်း မြွက်ဆိုတော်မူပါပေထသော အမိတံ မနှိုင်းယှဉ်အပ် မနှိုင်းယှဉ်နိုင်ကောင်းသော ဒသဗလဉာဏ် စတုဝေသာရိဇဉာဏ် ဣန္ဒြိယပရောပရိယတ္တိဉာဏ် အာသယနုသယဉာဏ်တော်တို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပါပေထသော ဝိရဇံ ရာဂစသာ ကိလေသာမျိုးများ ကင်းဝေးတော်မူပြီးထသော လလိတံ ယောက်ျားမြတ် ယောက်ျားကောင်းတို့၏ 32 ပါးသော လက္ခဏာတော်ကြီး လက္ခဏာတော်ငယ် 80 တို့ဖြင့် တင့်တယ်တော်မူပါပေထသော အတုလံ သီလသမာဓိပညာစသော ဂုဏ်ဝိသေသတို့ဖြင့် လောက၌ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့်မျှလည်း တူတော်မမူပါပေထသော စရဏံ အကျင့်စရဏတို့နှင့်လည်း ပြည့်စုံတော်မူပြီးထသော ဒိဘဝုပသမံ ကာမရူပ အရူပဟု ဘဝသုံးထပ် ဘုံသုံးရပ်၌ ကိလေသာအပူ ခပ်သိမ်းအေးငြိမ်းတော်မူပြီးထသော ယမကံ ရေမီးအစုံစုံစသော တန်ခိုးဗျာဒိယာကိုလည်း ပြတော်မူပါပေထသော သုခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန်သော ချမ်းသာစိတ်ကိုလည်း ပေးတော်မူပါပေထသော သရဏံ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ကိုးကွယ်လဲလျောင်း ပုန်းမှီခိုရာလည်း ဖြစ်တော်မူပါပေထသော ဇိနံ မဂ်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော တံ ဘဂဝန္တံ ဘုန်းတော်အစုံစုံ ဂုဏ်တော်လီလီတို့ဖြင့် စုံညီပြည့်ဝတော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို မယံ တပည့်တော်တို့သည် မယံ ရုပ်နာမ်နှစ်ဖြာ ငါခန္ဓာကို သူငါအတ္တရှာမရသည် ဓာတ်ခဲဓာတ်ရုပ် အကျွန်ုပ်တို့သည် ပဏမာမိ ပဏမမှာ ဘုရားဂုဏ်တော် မှန်းငါမျှော်၍ အင်္စလီယိုချိုး လက်ဆုံမိုးကာ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား။ ဧတေန သစ္စာဝိဇေန ဤသို့နှုတ်သံဖော်ထုတ်ပြန်၍ ဟုတ်မှန်စွာဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ဂုဏ်တော်စုံစုံကို ဖော်ကျူးဖွင့်ဆိုထားသည် ဒဏသိဒ္ဓိ သဗ္ဗသိဒ္ဓိ လိုရာပြည့်စုံ ဂုဏ်တော်ဖွင့်ဂါထာကြီးကို ဟုတ်မှန်စွာ ရွတ်ဆိုပူဇော်လိုက်ရလေသောကြောင့်၎င်း၊ ဗုဒ္ဓါနံ စူးစူးပွင့်ညါ ရှင်တော်ဘုရားတို့၏ အသာဓာရဏ ဂုဏာနုဘာဝေန စ ဘယ်နတ်ဘယ်လူဘယ်ဗြဟ္မာတို့နှင့်မျှ မသက်ဆိုင်၊ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့နှင့်သာ သက်ဆိုင်တော်မူသော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်များရဲ့ စွမ်းပကားသတ္တိကြောင့်၎င်း၊ အမယေ ကျွန်ုပ်တို့နှင့် သတ္တိတူတကွ အမကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ ဘဝဘဝေ ဘဝကြီးငယ် အသွယ်သွယ်တုန်းက ညာတိသာလောဟိတံ ဆွေမျိုးသားချင်း တော်စပ်ခဲ့ကြကုန်သော မာတာပိတု အာစရိယ ညာတိမိတ္တသမူဟ အမိအဖ ဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ကာအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဥပါဒက ဥပါတိကဝါ ရတနာသုံးပါးကို ကိုးကွယ်ဆည်းကပ်ကြကုန်သော မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာဝါ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစေ ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် သာသနာတော်ကြီးကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယက ဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ စွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစေ ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် အကျွန်ုပ်တို့ကို ထောက်ပံ့လှူဒါန်းနေကြတဲ့ ဒါယက ဒါယိကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည်၎င်း၊ dhammasāvakā dhammasāvikā vā အနယ်နယ်အရပ်ရပ်၌ နေထိုင်ကြကုန်သော တရားနာပရိသတ် ယောဂီသူတော်စင် အမှုဆောင် ဝေယျာဝစ္စ အလှူရှင်အလှူမပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ Sukhitā ကိုယ်စိတ်ချမ်းသာ ဘေးရန်ကွာ၍ ချမ်းသာခြင်းရှိကြစေကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Ārogyasampannā အနာရောဂါကင်း ကျန်းမာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Dhanasampannā ရွှေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ငွေနှင့်လည်းပြည့်စုံ ကုန်လုံးကြွယ်ဝချမ်းသာကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Puññasampannā သာသနာပြုနိုင်တဲ့ ဘုန်းကံလက္ခဏာတို့နှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်။ Yathāsukhaṃ yathāsukhena ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာစွာဖြင့် dīghāyukā သက်ရာကျော်ရှည်ရှည် နေရလေကုန်သည် bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Paṭṭhānaṃ sammāsantattha santassa diyā rantiyo, rantiyo vā santā santā caranti thāvare. Thāvare ပျော်မွေ့စံငြိမ်း ရတနာအိမ်ထက် လေးကြိမ်မြောက် သတ္တဟာ သီတင်းသုံးတော်မူစဉ်ကာလ၌ santassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၊ vā ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် paṭṭhānaṃ အနက်ပုကန် နည်းစုံပြန့်သည့် ကမ်းမမြင် ကျယ်ကျမ်းပင်လယ်မို့ နုနယ်သူ ဉာဏ်မည်သမျှဖြင့် ကြံစည်၍မရနိုင်လောက်အောင် ဂမ္ဘီရရာ ပထမတန်း ဣမပဋ္ဌာန်း ကျမ်းတော်ကြီးကို sammatantassa ဂမ္ဘီရ အခက်အခဲကို ဉာဏ်ဝစိရ လက်စွဲဖြင့် ဖြတ်ခွဲဆုံးဖြတ်၍ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူစဉ် diyā rantiyo ကိုယ်တော်စိတ်ပိုင်းနေရာတိုင်းမှ အနိုင်လောက်စွဲ ရောင်ခြည်တော်ခြောက်သွယ်တို့သည် santarantiyo ကမ္ဘာတန်ဆာ တာရာနေလ ရှိသမျှ ဘုံဘုံလင်းရောင်စုံတို့ကို အဝသန္တာ ဘိုးရဲ့မြူစုံနေရောင်ပုံသို့ ပုံဝက်ကွယ်ရှက်စပွဲဟု ပြည့်ရဲ့ပြုကြကုန်လျက် ဝါပြည့်ရဲ့ပြုကြလေသယောင်ယောင် caranti နဘန်ထက်ညာ ပျံတတ်ကာနှင့် စကဝါ နရံ ဖြာတန်လျက် အမနန်လူလွန်၍ မြူကွန်စံမဲ့တော်မူကြလေကုန်သည်တကား။ Sādhu, sādhu, sādhu. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti paccayuddeko niṭṭhito. Hetupaccayo hoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo hoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, Te te dhammā tiṭṭhanti taddhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo, adhipatipaccayoti. Chandaādhipatichanda saṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipativīriyasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipaticittasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipativimaṃsasaṃyottakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tiṭṭhanti taddhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manodhātuyā taṃsaṃyotakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsaṃyotakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena. Uturubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo.